Twari duhejeje kubayagira iyo koperative Kazimvulise iyo yavuye, reka muri kano kanya naho twagomba tubayagire ibikorwa nyamukuru birangurirwa ngaha muri koperative Kazimvulise. Aha muri koperative Kazimvulise turakora ibijanye no kwandika hamwe no gusohora, mwe bita mu gifaransa saisie impression y'ama documents ari muri Word, Excel n'ibindi. Hanyuma turakora kandi ama photo passeport, abaza gusaba ko tubafotora tukongera tukabakorera ama photo passeport, turabibakorera, ndetse n'ayandi mafoto manini manini, harimwo n'abashaka ko tuyashira mu ma cadre. Ayo ma services turayabakorera ngaha muri koperative Kazimvulise. Hanyuma turafise n'izindi service dutegekaniriza guhereza abenegihugu, na cane cane service zijanye no kugira formation, ashaka formation ku bijanye no kwandika, muri bimwe twita mu gifaransa ma logiciel Word. Muri Word, abakenera formation turabaha ikaze, muri Excel no muri PowerPoint. Hama rero muri secrétariat yacu ya koperative Kazimvulise turafise n'ama service spécial ajanye n'ibihe tugezemwo mu gihugu cifashe, cifuza kandi gutera imbere, nk'uko indongozi zacu z'igihugu zaduteguriye iyo mbona kazoza. Uburundi bwifashe mu mwaka wa 2040, hama igihugu giteye imbere gushika mu 2060. Rero kugira ngo dutere imbere ntibisaba ko turinda gushika mu 2060, ahubwo twaratanguye, igihugu caratanguye, turateye imbere. Ubu hariho amaserivisi ya leta atari make bidasaba ko wirirwa uragenda gutonda, bigutwara umwanya umunsi wose utonze. Ayo maserivisi rero abera ku buhinga ngurukanabumenyi, dushobora gufashamwo abatwituye, n'amaserivisi ajanye no kurondera nimero ndangamudandaza, nimero ndangamutangakori, registre de commerce na NIF, bitangwa mu kigo kijejwe abanyamitahe ADB. Barashizeho urubuga umuntu ashobora kubikomanda ku buhinga bwa none akoresheje telefone canke imashini. Rero abatwitura kw'iyo serivisi turaheza tukabibafashamwo. Hanyuma n'abashaka gusaba rendez-vous ku barondera passeport, naho nyene ikigo kijejwe gutanga ama passeport hafi barashizeho urubuga umuntu ashobora gusaba ko rendez-vous akoresheje telefone canke imashini. Izo serivisi zose rero hano muri secrétariat yacu niko kabirya dufise gatandukanye n'ayandi ma secrétariat. Yego, hanyuma n'abokenera gushigikirwa canke gufashwa kubiga ku buhinga ngurukanabumenyi, bimwe bita ama cours en ligne mu gifaransa, ivyo vyose muri secrétariat publique ngaha turabibafashamwo, tukaba tubahaye ikaze. Nabo kwifuza ico babaza, bobaza kuri telefone 79 75 75 70, abo baba barondeye umukuru w'urwego nshingwantwaro. Hanyuma murashobora kandi kubaza ku nimero 69 69 06. 67. Aho naho mwoba mu telefonye umuyobozi ajejwe ubutunzi. Hanyuma murashobora no guca ku rubuga ngurukanabumenyi cooperativeKazimvurihise coop@gmail.com. Yego, hanyuma tukaba tubashimiye. Ibitari bike tuzobandanya tubibaganirira, ariko turabahaye ikaze muri koperative yacu Kaze Imvura Ihise.